imitate into error. Amen. Umuntu oqalisa yena angabuqalisa etheni error. Zibe zikhona into ezi-right ezenziwa ngabantu. Efana ukuthi abantwana bathini bafundiswa. Amen. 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 Thanda bayimitate namhlanje. Amen. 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 Masi-imitateni umzalwana owenze kakuhle. Amen. Masi-imitate umuntu esimbonayo ngomoya wocekidi uba lo muntu ujenweni lento yenzayo, upure lento yenzayo, Amen. uqinisekile u-original lento yenzayo. Amen. Ngoba ifake izala ifake, i-original izala i-original. Amen. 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 Hallelujah. Ngathi iswayo noPhawulos washumayela wathi yena Timothy into esendikufundisa yona uyibamba ungayilahli. Amen. Because abeyazi bamfundisa into eyiyo. So lo Timothy ufuna athini? Ayibamba. Ayibamba. Amen. Angayilahli. Amen. Ngayo. Amen. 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 So bemfundisi uba uTimothy makam-imitate ngoba uyazi naye uye wafika evangelini wa-imitate abani? uYesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. So uku-imitate kutheni kulungile, kulunge kakhulu xa u-imitate into ezitheni ezilungileyo ngoba indlela entsha yokulungisa yeyomuntu wonke. Amen. Hallelujah. Amen. Noba uthi imitate iBhayibhile zamane ungena ngalisa ngalemnxeni wamalungisa angene ngalo. Amen. Hallelujah. Amen. Masi-imitateni konke okuhle. Hallelujah. Amen. If ufuna uba sisityebu, imitate ntoni? Umutye. Sityebu. Amen. Hallelujah. Amen. If ufuna uba lihlwempu, imitate ntoni? Amen. Hallelujah. Amen. If ufuna uhamba nabantu abakwaziyo ukunxiba kakuhle, unxiba kakuhle nawe okanye unabantu abanxiba kakuhle. Amen. Amen. Yabona ukuhamba nabantu abanxiba kakuhle abayi-5 wena unxibe kakuhle ngowe-6 uvele usophakathi baqonda i-unqualify yakujika. Amen. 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 Nginqaba bona banxibe kakuhle abana ezinxibe ngasezolunga. Amen. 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 Uqonde nami ngiphinde aba nawe ngento etheni ezawulunga kwakubo. Emve konke bekhona baba nawe. Amen. Into kumahombe siwazile ngoba umuntu kubizwe nawe. Amen. Ngenxa uye wa-imitate into etheni Amen. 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 If awuvile uba ubani uyathandaza, imitate, Amen. uthandaza. Amen. Amen. Xa kubala abathandazi xa ufika ezulwini, kodwa siyamazi ubani umthandazi. Amen. Ubani siyamazi umthandazi nelakho igama livela. Amen. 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 Xa kubala abantu besenza imisebenzi emihle emhlabeni, Amen. bajonge namhlanje uba ngubani owenza imisebenzi kaThixo. Amen. Qazi imitate. Amen. Ngoba xa ufeza into xa uvula incwadi yokuqala, ufeza uvula incwadi yesibini, la uvela igama lakhe nxa uye wa-imitate umuntu enemisebenzi emihle kaThixo. Amen.